The Animal Shelter, hayvan barınağı. Go to page 157. Sayfa 157'ye gidin and cut out the animals ve hayvan resimlerini kesin. Den sonra stick yapıştırın them onları in the correct places below aşağıdaki doğru yerlere yapıştırın. Bird, kuş, cat, kedi, dog, köpek, duck, ördek, frog, kurbağa, turtle, kaplumbağa, rabbit, tavşan, stork, leylek, squirrel, sincap. Listening, dinleme. Look at the pictures, resimlere bakın. And say, söyleyin. The numbers, sayılar, numaralarını. And names, isimlerini. Of the animals, hayvanların isimlerini. Example, örneğin. There is a cat, bir kedi var. In the first picture, birinci resimde bir kedi var. İkinci resimde 5 tane köpek var. There are 5 dogs in the second picture. Üçüncü resimde there are 3 ducks in the third picture. 3 tane ördek var. Dördüncü resimde there is a rabbit in the fourth picture. Dördüncü resimde bir tavşan var. There are 3 turtles in the fifth picture. Beşinci resimde 3 tane kaplumbağa var. Altıncı resimde there are 9 birds in the sixth picture. Altı resimde 9 tane kuş var. Listen, dinleyin. The number, numaralandırın. The pictures, resimleri. Above, yukarıdaki. In order, you hear, duyduğunuz sıraya göre. Unit 9. Animal Shelter. Track 9.1. Page 121. 1b. Listen and number the pictures above in the order you hear. Hi, I'm Dave. Merhaba, ben Dave. We are on a school trip today. Bugün biz okul gezisindeyiz. We are visiting the animal shelter. Biz hayvan barınağını ziyaret ediyoruz. Look at those ducks. Bu ördeklere bakın. They are swimming on the lake. Onlar gölde yüzüyorlar. The puppies are playing with a ball. Yavru köpekler topla oynuyorlar. What is the cat doing? Kedi ne yapıyor? She is climbing the tree. O bir ağaca tırmanıyor. Be quiet, please. Sessiz olun lütfen. The turtles are sleeping under the tree. Kaplumbağalar ağacın altında uyuyorlar. The vet is examining the rabbit. Veteriner köpeği muayene ediyor. And Jenny is feeding the birds. Jenny kuşları besliyor. Dinlediğimiz metne göre sıralandırırsak birinci resim 3, ikinci resim 2, üçüncü resim 5, beşinci resim 4, son resimde 6. Listen again, tekrar dinleyin and match, eşleştirin the sentences parts. Cümle parts bölümlerini. The ducks, ördekler, are swimming on the lake, gölde yüzüyorlar. 2. The puppies, yavru köpekler, are playing with a ball, bir topla oynuyorlar. The cat is climbing the tree, kedi bir ağaca tırmanıyor. The turtles, kaplumbağalar, are sleeping under the tree, ağacın altında uyuyorlar. The vet is examining the rabbit, veteriner tavşanı muayene ediyor. Jenny is feeding the birds, Jenny kuşları besliyor. Sıralama 6, 5, 2, 4, 3, 1 şeklinde olacak. Reading, okuma. Look at the pictures, resimlere bakın and answer, cevaplayın the question, soruyu cevaplayın. What are the people in the pictures doing? Resimdeki insanlar ne yapıyor? The woman and the child, kadın ve çocuk, are looking at the monkey, maymuna bakıyor. The second picture, ikinci resimde,
The little girl is calculating her money. Küçük kız parasını sayıyor, hesaplıyor. The girl is caressing the cat. Kız kediyi okşuyor, seviyor. Other girl, diğer kız, is holding in her arms. Kollarında tutuyor. The man is examining the dog. Adam köpeği muayene ediyor. Read the text, metni okuyun and label, işaret koyun, etiketleyin. Nancy and her family, Nancy ve onun ailesini, members, üyelerini, above, yukarıdaki. My dad, babam, is a vet, bir veteriner, at Jersey Animal Shelter, Jersey Animal hayvan barınağında. So bu yüzden my family, ailem, and I, ben, often sık sık visit, ziyaret ediyoruz. The shelter, barınağı. Today, bugün, we are at the shelter again. Bugün biz yeniden yine barınaktayız. My mom, annem, and my little brother, küçük kardeşim, Paul, are feeding the monkey, maymunu besliyor. My sister Lisa, kız kardeşim Lisa, is donating, para bağışlamak, yardımda bulunmak, some money, biraz para, to the shelter, barınak. Kız kardeşim Lisa, barınağa biraz para yardımı yapıyor. I'm adopting a cat. Adopt, evlat edinmek. A cat, bir kedi. Burada bir kediyi sahipleniyorum da diyebiliriz. Adopt, sahiplenmek, evlat edinmek. Oh, I love cats. Kedileri severim. The dog is ill. Köpek hasta. My dad, babam, is examining it. Onu muayene ediyor. I hope, umarım, it'll get well soon. Yakında iyileşecek. Get well soon tek başına kullanırsak geçmiş olsun anlamına da gelir. Read the text again. Metni tekrar okuyun and write true or false. Doğru ya da false, yanlış yazın. Nancy's mom is a vet. Nancy'nin annesi bir veteriner. False olacak çünkü Nancy'nin babası veterinerdi. 2. Lisa is adopting a cat. Lisa bir kedi sahipleniyor. Lisa para bağışında bulunuyordu. False. Paul and his mom, Paul ve onun annesi, are feeding, besliyor, the monkey. Maymunu besliyorlardı. Doğru. Buradaki cümlede my mom and my little brother Paul are feeding the monkey. Maymunu besliyorlar. 4. Nancy's dad, Nancy'nin babası is examining the dog. Köpeği muayene ediyor. Birinci resim Jenny's mom, Jenny'nin annesi ve onun küçük kardeşi Paul. İkinci resim Jenny's sister Lisa, Jenny'nin kız kardeşi Lisa. Üçüncü resim Jenny. Dördüncü resim Jenny's dad, Jenny'nin babası. Look at the pictures, resimlere bakın and answer ve cevaplayın the questions, soruları. Use the keywords, anahtar kelimeleri kullanın. Example, örneğin. What is Mrs. Bayan Stewart doing? Bayan Stewart ne yapıyor? She is cleaning the shelter. Barınağı temizliyor. What are Tim and Laura doing? Tim ve Laura ne yapıyor? Feed, beslemek, the rabbit, tavşan. Tavşanı besliyorlar. Tim and Laura are feeding the rabbit. 2. What is the cat doing? Kedi ne yapıyor? Climb, tırmanmak, a tree, bir ağaç. Kedi ağaca tırmanıyor. The cat is climbing a tree. 3. What is Molly doing? Molly ne yapıyor? Give water, su vermek, the dog, köpek. Molly is giving water to the dog. Molly köpeğe su veriyor. 4. What are the dogs doing? Köpekler ne yapıyor? Swim, yüzmek, the lake, göl. Köpekler gölde yüzüyor. The dogs are swimming in the lake. 5. What is Liz doing? Liz ne yapıyor? Ride, binmek, a horse, bir at.
Liz bir ata biniyor. Liz is riding a horse. Liz bir ata biniyor. Listen, dinleyin and circle ve tarihçesini alın. The correct, doğru, choice seçimi. Listen and circle the correct choice. Hi, I'm Andy. Merhaba, ben Andy. It's a lovely day today. Bugün çok güzel bir gün. All my family members are at home. Bütün aile üyelerim evde. My mom is reading a book, Annem bir kitap okuyor and my dad is watering the plants. ve babam bitkileri suluyor. My brother Tim is feeding the cat. Kardeşim Tim kediyi besliyor. Our dog Jimmy is barking. Köpeğimiz Jimmy havlıyor. What's the matter with it? Bununla ilgili sıkıntı, sorun ne? Oh, my grandma and my grandpa are at the door. Büyük annem ve büyük babam kapıda. Welcome, Grandma. Welcome, Hoş geldin büyük anne. Grandpa. Hoş geldin büyük baba. Annesi kitap okuyordu. Kardeşi Tim kediyi besliyordu. Babası çiçekleri suluyordu. Köpek havlıyor şeklindeydi. Working groups, eşli çalışın, gruplar halinde çalışın. Look at the picture, resime bakın. Ask, sorun, and answer ve cevaplayın. Questions, soruları in turns sırasıyla. Point, işaret edin. And ve ask, sorun. A question, bir soru. Other students, diğer öğrenciler. Answer, cevaplasın, cevaplayın. Your friends, question, arkadaşlarınızın sorularını. Example örneğin, Sunday point at the girl, bir kıza işaretler gösterir. What is Anne doing? Anne ne yapıyor? She is feeding a rabbit. O bir tavşanı besliyor. Now, şimdi, complete, tamamlayın. The sentences, cümleleri below, aşağıdaki. Anne is feeding a rabbit. Anne bir tavşan besliyor. 2. Dad is feeding the ducks. Baba ördekleri besliyor. Mom is preparing lunch. Annem öğle yemeğini hazırlıyor. The cats are sleeping. Kediler uyuyor. The ducks are swimming. Ördekler yüzüyor. Linda, Kate and Sue are skipping rope. İp atlıyor. Sam and Joe are playing with dogs. Sam ve Joe köpeklerle oynuyorlar. The birds are flying. Kuşlar uçuyor. Listen, dinleyin. And complete, tamamlayın. The story, hikayeyi. Listen and complete the story. What's the matter with the stork? Leyleklerle ilgili sorun ne? There's a problem with her wing. Kanadı ile ilgili bir sorun var. Can we take her home? Onu eve götürebilir miyiz? I'm afraid we can't. We must take her to the vet. Korkarım maalesef onu götüremeyiz. Onu veterinere götürmek zorundayız. She can't fly to warm countries this year. Bu yıl sıcak ülkelere uçamaz. Oh dear. Can I feed her? Ah canım, onu besleyebilir miyim? Of course. Here's some bird's food. Tabii ki. Burada bazı kuşlar yiyecekleri var. Look at that poster, Dad. Şu afişe bak baba. Look at that poster, Dad. Can we adopt an animal from the shelter? Hayvan barınağından bir hayvan sahiplenebilir miyiz? Not right now. Hayır, şimdilik olmaz. We must ask your mom. Annene sormamız gerekiyor. Annene sormak zorundayız. Read the story, hikaye okuyun. And write, yazın. True, doğru, or ya da false, yanlış. There is, var, an ill, bir hasta, stork, leylek, in the garden, bahçede. True. 2. The stork, leylek, has a broken leg, kırık bir ayağı var, bacağı var. 3. The girl, kız, and her father, babası, take, götürüyor, her to the vet,
veterinere götürüyor. The stork, leylek, can't fly, uçamaz. The girl, kız, can't feed, besleyemez. The stork, leyleği. The girl can't adopt, kız, sahiplenemez, evlat edinemez. A shelter animal, bir hayvan barınağı. Right now, şimdi, şu anda. Look at the pictures, resimlere bakın. And tell, anlatın. The story, hikayeyi anlatın. The child is looking through the window. Çocuk pencereden bakıyor. The mother is giving the child a bottle of milk. Anne çocuğa bir şişe süt veriyor. The child, çocuk, is feeding the cat in the garden. Bahçede kediyi besliyor. Speaking, konuşma. Working base, eşli çalışın. Choose, seçin. A picture, bir resim. Make, yapın. A dialogue, bir diyalog yapın. And ve act it out ve canlandırın. Mom, anne, can I buy, alabilir miyim? Some, biraz, food, yiyecek. For the street dogs, sokak köpekleri için. Of course, tabii ki, elbette, you can, alabilirsin. You want to buy, satın almak istiyorsunuz. Some food, biraz yiyecek. For the street dogs, sokak köpekleri için. You want, istiyorsunuz. Donate, bağışlamak. Some money, biraz para. To the animal, hayvan, shelter, barınağı. Birinci resme göre, buradaki resme göre örnek verirsek. Dad, can I donate some money to the animal shelter? Baba, hayvan barınağına biraz para bağışlayabilir miyim? Of course you can. Tabii ki bağışlayabilirsin. You want to play with the kittens. Yavru kedilerle oynamak istiyorsun. You want to feed the kittens. Yavru kedileri beslemek istiyorsun. Can I play with the kittens? Yavru kedilerle oynayabilir miyim? Of course, tabii ki, you can. Oynayabilirsin. Can I feed the kittens? Yavru kedileri besleyebilir miyim? Of course, tabii ki, you can. Besleyebilirsin. Game time, oyun zamanı. Working groups, eşli grup halinde çalışın. And play the mimic game. Grup halinde çalışın ve mimiklerinizle oyunu oynayın. Imagine, hayal edin. You are at an animal shelter. Bir hayvan barınağında olduğunuzu hayal edin. What are you doing? Ne yapıyorsunuz? Mime it to your friends. Arkadaşlarınıza onu mimiklerinize gösterin. Ask questions, sorular sorun. And find out, ve öğrenin. What is your friend doing? Arkadaşın ne yapıyor? Are you feeding a cat? Bir kedi mi besliyorsun? No, hayır. Are you playing with a dog? Bir köpekle mi oynuyorsun? No, hayır. Are you cleaning the shelter? Barınağı mı temizliyorsun? Yes, evet. Assignment, ev ödevi. Prepare, hazırlayın. A poster, bir poster. About, hakkında. A dair, how, nasıl. To help, yardım etmek. Animals, hayvanlar. In your neighborhood, sizin mahallenizde, semtinizde. We should help animals, hayvanlara yardım etmeliyiz. By feeding, besleyerek them, onlara. Please don't leave us alone. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Show, gösterin. Your poster, posterinizi. To your, sizin. Classmates, sınıf arkadaşlarınıza. And ve tell, söyleyin. Them, onlara. What can you do? Ne yapabileceğinizi. To help, yardım etmek için. Animals, hayvanlara. Example, örneğin. We can give, verebiliriz. Water, su. And food, yiyecek. To street animals, sokak hayvanlarına. We can build a kennel, bir köpek kulübesi yapabiliriz. We can shelter, koruyabiliriz, barınak yapabiliriz. Color, renklendirin, boyayın. Decorate, doğru, boxes, kutuları. For you, sizin için. I can name shelter animals, hayvan barınaktan isimlerini söyleyebilirim. Name, ismi söylemek, shelter, barınak, animals, hayvan. I can understand, anlayabiliyorum. What people, insanların ne are doing, yaptığını. At the moment, şu anda. I can say, söyleyebilirim. What other people, diğer insanların are doing, yaptığını. At the moment, şu anda. I can ask, isteyebilirim. For, için. Permission, izin. I can give, verebilirim. Or, ya da. Deny, reddedebilirim. Permission, izinleri. I can use, kullanabilirim. Body language, beden dilini. When, dığında, I don't know, bilmediğimde, a word, bir kelime. Activity 1, etkinlik 1, look at the pictures, resimlere bakın, find, bulun, and ve circle, dağarcığını alın, the animals, hayvanların, names, isimlerini, in the puzzle, bulmacadaki. Dog, köpek, stork, leylek, frog, kurbağa, turtle, kaplumbağa, rabbit, tavşan, fish, balık, monkey, maymun, duck, ördek, butterfly, kelebek, horse, at, squirrel, sincap, dolphin, yunus.
Bulmacaların cevaplarını burada görebilirsiniz. Squirrel, sincap. Dog, köpek. Duck, ördek. Turtle, kaplumbağa. Frog, kurbağa. Rabbit, tavşan. Butterfly, kelebek. Stork, leylek. Horse, at. Monkey, maymun. Fish, balık. Dolphin, yunus. Look at the pictures, resimlere bakın. And circle, daireçesini alın. The correct choice, doğru seçimi. It's a parrot, bir papağan. It can imitate words, kelimeleri taklit edebilir. Run fast, hızlı koşabilir. It can't jump, zıplayamaz. It can't fly, uçamaz. It likes, sever. Chocolate, çikolatayı. Nuts, fındıkları. It is playing with a ball, bir topla oynayabilir. It is sleeping in the tree, bir ağaçta uyuyabilir. They are dogs, onlar köpekler. They can run fast, hızlı koşabilir. They climb a tree, bir ağaca tırmanabilir. They can't swim, yüzemez. They can't fly, uçamaz. They like, severler. Bones, kemikleri. Grass, çim, ot. They are running, koşuyor. They are barking, havlıyor. Stick, yapıştırın. A picture, bir resim. Of your favorite animal, sevdiğiniz hayvanın. And write, ve yazın. About it, onun hakkında yazın. Use, kullanın. These, bu. Tips, ipuçlarını kullanın. What is your favorite animal? Sevdiğiniz hayvan nedir? What can't it do? Ne yapabilir, ne yapamaz? What does it like, dislike? Neyi sever, neyi sevmez? What is doing in the picture? Resimde ne yapıyor? My favorite animal is a whale. Benim sevdiğim hayvan bir balinadır. It can swim, yüzebilir. It likes eating fish, balık yemeyi sever. It is swimming in the picture, resimde yüzüyor. Look at the pictures, resimlere bakın. And write, ve yazın. What are they doing? Onlar ne yapıyor? I'm Pam, ben Pam. I live in a small town. Ben küçük bir kasabada yaşıyorum. By the sea, denizin kenarında. My family, ailem. And I love animals, ve ben hayvanları seviyoruz. In this photo, bu fotoğrafta, you can see, görebilirsiniz, my mom, annemi, and me, ve beni. We are playing with the dog, biz köpekle oynuyoruz. My brother Sam, erkek kardeşim Sam, is a vet, bir veteriner. He is examining the horse, atı muayene ediyor. And here my dad, burada babam, and my sister Karen, kız kardeşim Karen. My cousins, kuzenlerim Judy and Lucy, Judy ve Lucy'dir. They are feeding the rabbit, tavşanı besliyorlar. Uncle Jack, Jack dayı, is at the animal shelter now, şimdi bir hayvan barınağında. Burada uncle'a dayı ya da amca diyebilirsiniz. He is donating money, o para bağışlıyor. Stick photos, resimleri yapıştırın. Or ya da draw pictures, resimleri çizin. Of you, sizin. And your family, ve aile, members, üyelerinizin. With animals, hayvanlarla. And write, ve yazın. What are you and your family members doing? Sen ve ailen ne yapıyor? In each picture, her bir resimde. Look at the pictures, resimlere bakın. And complete, tamamlayın. The dialogues, diyalogları. Use the keywords, anahtar kelimeleri kullanın. Take, almak, götürmek. The dogs, köpekler. Home, ev. Can we take the dogs home? Köpekleri eve götürebilir miyiz? I'm afraid, maalesef, ne yazık ki, we can't, götüremeyiz. We must ask, sormalıyız. Mom, annemize, and ve babamıza.
Donate, bağış yapmak, money, para, to the animal shelter, hayvan barınağı. Can we donate, bağış yapabilir miyiz, money, parayı, to the animal shelter, hayvan barınağına? Of course, tabii ki, you can, bağış yapabilirsiniz. Feed, beslemek. Can I feed the goat, keçiyi besleyebilir miyim? Not right now, şimdi değil, hayır olmaz. She's not hungry, o aç değil. Adopt, sahiplenmek, the rabbit, tavşan. Can I adopt the rabbit, tavşanı sahiplenebilir miyim? Of course, tabii ki, you can, sahiplenebilirsin. Go, gitmek, to the zoo, hayvanat bahçesi. Can we go to the zoo, hayvanat bahçesine gidebilir miyiz? Of course, tabii ki, we can, gidebiliriz. Can we take the dog for a walk, köpeği yürüyüşe çıkartabilir miyiz? Not right now, hayır şimdi olmaz. He's sleepy, şimdi uykusu var.